Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopanoli. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopanoli. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Tchale mtumiki wanu believer lero pa 13 June 2023 subtopic kutuluka malo oyipa. Oh, haleluya! Omvera, tikupitiriza kufukula, kuyang'ana, kuphunzira moyo wa Abrahamu, Isaki, Yakobo ndi Yuda. Timfukule Abrahamu, paja ndi tate wathu, ndi tate amatchuka kuti tate wachikhulupiriro. Mwana Mulungu, mukawerenga Baibulo yanu, bwenzi la Mulungu Baibulo yonseyi, Abrahamu amadziwika ngati tate uyu, osati tate wamba, koma odzala ndi chikhulupiriro. Tiphunzira zambiri kwa mkulu ameneyi, tidalitsika naye mkulu ameneyi, and tidzaonanso mwana wake mmene akuyendera, tidzaonanso mdzukulu wake mmene akuyendera, tidzaonanso chidzukuludwe. Ana Mulungu, ndi topic yozuna kwambiri, yodalitsa. Dzulo ndinanena, pano tinenepa, anthu ambadabwa nafe kuti, "Ah, ah, kodi mudya chani?" Oh, haleluya! Dzakudya dzabwino dzimapangisa thupi usalala. Dzakudya dzabwino dzimapereka mtendere. Dzakudya dzabwino dzimapangisa munthu kuti akule. Dzakudya dzabwino dzimamasula thupi, believer. Nthawi zinanso dzakudya zimene dzimapangisa anthu kudwala, kammadzidziwa kaya. Wina damba tsekula mimba chifukwa cha zakudya zakudya, wina mpaka nagonekedwa kuchipatala. Bwanja dzulo nadya zakuti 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 zakuti, ndina pano wina kudwala, auvutika kuuzimu, sikukudya. Omvera, pali chakudya apa. Abrahamu, dzulo tinampenya mkuluyu kuti tate wake ndi Tera, and Tera anabereka ana amene atipasa mu chapter number 11, ana atatu. Wayamba ndi Abrahamu, wina Nahori, wachitatu Harana. Ndi malemba anena kuti Harana adabereka Loti. Haranayo adamwalira mdziko lomwe lija la Uri. Atamwalira Harana, tiwerenga pamenepo lero. Oh, haleluya! Chidachitika nchani? Anthu awo adatuluka, imfa idapezeka pa Uri. Tiwerenge limodzi chapter number 11. Ndikuwerenga verse number 30, verse number 30. Baibulo ikunena kuti, oh haleluya, koma Sarai anali wouma, analibe mwana. 31 Ndipo Tera adatenga Abramu mwana wace wamamuna, ndi Lori mwana wa Harana mwana wace wamamuna, ndi Sarai mpongozi wake. mkazi wa mwana wace Abramu, ndipo anatuluka pamodzi nawo ku Uri wa kwa Akaldeya, kuti amuke ku dziko la Kanaani. Ndipo adafika ku Harani, nakhala kumeneko. Masiku a Tera anali zaka 205, ndipo adafa Tera Harana. Mwana Mulungu, agogo Tera, paja timanena choncho kuti Abrahamu ndi atate wathu, ndikuti agogo wathu ndi Tera. Ngati tili ana a Yakobo, gogo athu Abrahamu, Abrahamu bambo ake ndi Tera, agogonso tili modzi. Nde malemba anena kuti atamwalira Harana, atapita Harana, adasiya mwana dzina lake Loti. Mwana uyuyu pamodzi ndi agogo wake Abrahamu, Tera, Abrahamu pamodzi ndi Tera ndi mkazi wake wa Abrahamu, malemba anena kuti madala wa Tera adatuluka pa Uri atafa Harana. Mkuluyu adaona kuti pandithera ana pano, ndichokepo. Believer, pali malo ena iko kamakhala, believer, ukhoza kutha, ukhoza usakala. Ndimafuna ndilimbikitse, ndilize khwalere. Tera, tukambadza Tera, madala amene adalingalira kwambiri. Tera, madala amene adaona kuti pamalo pavuta. Tera, madala amene adaona kuti kukhalabe pano ndiye kuti ngakhale Abrahamunso akhoza dusa. Mkulu uyuyu, mkulu uyuyu akuchoka pa Uri. Mkulu uyuyu, mkulu uyu sakuchoka ekha, sakuchoka ekha. Autenga pamenepo Abrahamu, akutenga Loti, akutenganso mkazi wacho Abrahamu, akuauza kuti a, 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 pano sipokhala, tichoke, tituluke, malo ano aipa, tituluke malo ano, dzitivuta, tituluke malo ano, malo ano pa nyansa, malo ano ayipitsitsa kwambiri. Baibulo linena kuti bambo Tera adatuluka limodzi ndi ana. Ndimati ndinene, ine ndinene, dziko langa tamvera, pali malo ena ake oyipa kwambiri, usowe chokapo, tuluka. Believer, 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 ndikuti utulukepo pamenepo, kwakhalitsapo uthabwana. Tuluka, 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 dziko laipa. Tera kuti ah, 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 ah. Mwa mwana Abrahamu muli katundu, ayi, nsakhale pano. Ah, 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 ah. Ngati Harana amwalira pano, ndimtenge, ndimtenge Loti, ndimtenge Abrahamu, ndimtenge Sarai, onsewa tiyeni tichoke pano. Kurekwa amene dali ndi mphamvu yokhoza kusamuka ndi Terayo. Tili limodzi na Mulungu. Adachokapo, adathawako, adathawako. Mulungu adalola kuti achoke malowo, adavuta, adatuluka napita mpakana kukakhala mwa Harana. Believer, tikuyendera limodzi ka? Mkulu uyuyu adasamuka. Terayi adachoka potetezera ana. Terayi adachoka poona kuti pamalo paja imfa yalowa. Mukhalabe pamalo pa imfa, mukhalabe pamalo pamene mukupanika, mukhalabe pamalo pamene sidzuyenda. Ndifuna ndinene, pali wina ndiunena naye, adali woyaka kwambiri, koma adafika pamalo pena pache pano mazima sakuyakanso ngakhale adali intercessor. Ali pamalo pena pache chamkati chafa. Ndimati lizakhalale, samalira ndi malo, malo. Alipo malo ena ako ukafikapo ndi fire fire. Malo ena ukafikako, believer, ngakhale maloto ako umachita kumva pano umpemphera. Malo ena ukamafikapo, kandi pa church, kandi pasonkhano, kumachita kumva kuyenda kwa Mzimu Woyera. Pali malo ena, believer, ukafikapo kuchita kudziwa pano palibepo Mulungu. And malo amene alibe Mulungu ize kufa. Malo amene alibe Mulungu, believer, by and by ugwa. Malo amene alibe Mulungu uphunzira zikhalidwe zoyipa. Malo opanda Mulungu, believer, anthu amayamba moyo wachitayiko. Malo opanda Mulungu, malo opanda Mulungu, kuyaka konse, kulimbikira konse, kuchichirika konse kumatha. Ndi angati ndikulankhula nako ndivomereza, abusa, kale ine, kale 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 ine ndinali udalilika ine kale? Akundivomereza, abusa, abusa, zaka 5 zadusazi ndisadakhale malo amene ndili ano, kale kale ankachita kundidalira ine bishopu, kale ndinkachita kudaliridwa ine pa ministry, kale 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 ndinkayaka. Lero bwanji sizikutheka? Malo, malo, malo amakuvivinisa. Malo, malo amakuyamwa chamkati chako. Malo, ndikukamba ndi mayi wina undivomereza, abusa, ndili kwathu ndisadakwaridwe ine ndikasala kudya ninkatenga 7 days extra extra 21 days pachaka, ma 40 days wa ninkarenga. Maloto anga adali olongosoka kale, koma nditangolowa mbanja, nditafika malo ano, ndakumana naye mamuna wakuli, ndakumana ndi kadziko kakuli. Pemphero chita ulimba, olopogona pemphera dziukanika, sala kudya dziuchita kanika. Ndimati ndinene, samalira ndi malo, malo, malo. Oh, haleluya! Malo, malo amene muliwo muchita bwino, ubale wanu uli bwino ndi Mulungu. Pamene mulipo, ubale wanu uli bwino ndi Mulungu. Mzibambo chichilika uyu, mzibambo uyu, mzibambo ipangisa ntchito ya Yawe kukoma, koma ndinena pano alizi alizi ministry yonse nkanchita kundalira, koma chifukwa cha malo ankalalikira kale, ngakhale simbusa kapena mulaliki, koma akagwira malemba anthu nkumadalisika nawo. Lero ngakhale mumuzolalikira achita sowa ndi mutu omwe kuyigwira Baibulo, kuyiwerenga kuchokera Genesis kumangoigwira Baibulo mpaka na Chivumbuluso, kusowa kuti ningawerenge pari. Bwanji zafika chonchi? Nimati ndifunse, muli malo rani? Malo amene muliliwo nganji? Mukuchita chani tsiku ndi tsiku malo amenewo? Mukati muli busy, busy anu nchani malo amenewo? Anzanu anu amapanga chani? Anzanu akupanga chani malo amenewo? Malo ena akamafika, believer, mapesa anzako opanga phada okhaokha. Malo, malo amayamwa. Malo, malo amaondetsa. Malo, malo amakupangisa kuchoka pa chadzana chako. Malo, malo amatha kupha chauzimu. Malo, malo amaononga zonse. Malo, malo, malo amene akugwira ntchito amuyamwa ndi malo. Zimene abwana akunena dzampangisa kupemphera kuleka. Malo, ndi ukambadza malo, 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 malo. Believer, samala kwambiri. Pano malo ena ukamafika umachita kumva mzimu wako kuvomeza kuti pano ndi akabe. Tera adati, ayi Abrahamu, tichoke pano. Tera adamtenga Loti, aa, ananga, pano sipokhala, tichoke pano. Tera sakunsiya mpongozi ache, akuti Sarai, aa, tiye tichoke, tichoke pano, tikakhalabe pano khalabe wouma, tichoke pano, tichoke, tiyeni ananga, tiyeni, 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 tiyeni. Ulendo wa Mkanani, believer, akuchoka, atapita ukanani. Akuchoka Tera, akutenga mwana wake Abrahamu, akuchokapo Tera ataona imfa Harana, akuchokapo Tera afuna tetezera ana, akuchokapo Tera akupita ku Israeli, akuchokapo Tera sakufuna pabla paona mpa matenda. Matenda ena, matenda mukudwalawo akupezani chifukwa cha malo. Malo ena kukhala makhala malo azisungu, mangokandakanda malo, mangokanda thupi yonse zisungu, kudabwa, "Ah, bwanji pali nyumba mwalowayo ndi ansikidzi?" Malo, malo kudaku kukandako kudzatha mukadzasintha nyumba. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Maloto bwa mene mukulota panopa, Zimene mukulotazi munkadzilota kale, mudziwa dzinadzi mukudzilota chifukwa cha malo. Chipembedzonso chimene mwayamba simukuchidziwa kuti phata yake nchani. Mwangwapeza anthu ali "Ah, ah, ah, ah," nde mudajoyinanso ati zoyaka sizi. Tsopano daily kumangolota mukucheza ndi njoka, simukuchezanso ndi anthu, simukudabwa. Dziko langa ngati yalowerera kwambiri, amafuna kwambiri dzoyaka. Mundimva ka? Samalani, sidzoyaka zonse nkuti ndzayawe, ayi. Ngakhale m'manja mwawo muli Baibulo, musamakopeke, musamakopeke ni mikanjo yoyera, musamakopeke ni maunene. Nimati ndinene pano, usamachite kwasakasaka aneneri. Ambiri aonongeka chifukwa chosakasaka aneneri. Mundinenere, mundinenere, moyo wanga uli bwanji watsogolo? Zimaonesa ukhandakhanda pamaso pa Mulungu. Huh? Mawu Mulungu mmawerenga, sunga chiyero, mulemekeze Mulungu, enda mmawu ake. Mulungu amene ukumana naye mmawumo. Eti mundinenere, mukuona bwanji moyo wanga? Tandinenerani, tandinenerani, tauonani moyo wangawo potha 2 years uli bwanji? Ndi amayamba kukunamiza. Sopano udzakhalabe khanda mpaka naliti? Udzakhalabe ufunafuna kuneneredwa mpaka naliti? Eh? Pompaja mpaka na pano wakha, "I receive, man of God." Uli nchani pano? Zimene upanga receive kwa zaka zonsezi uli nchani? Mwawakha misonkhanomo, wakha wakha, tawakha. Koma dziko langa ati tawakha mabilioni, tawakha, and nkumanumphadi kuti ndawakha. "I receive, man of God, I receive, man of God." Muli nchani? Mabilioni mwawakhaja ali kuti? Ena nkumati ndikumpereka jeni Adamu wakoyo, tawakhani azimayi, mamunoyo ati ndawakha, eti nkumantchula za ndamuwakha Benjamin, ndamuwakha ine Richard, ndamu ali kuriko. Haleluya! Malo ena amangokupusisa, malo amangokunamiza basi. Ndikulimbikitse, malo abwino ndi malo amene pali Mulungu. Tuluka konko, tuluka kwa jabuku, tuluka, pita kwa Yawe, tulukako, tuluka. Usakala kumeneko, akuviviniza, akuononga, akupaka matope. Bwera kwa Yawe, bwera kwa Yawe, mpembedze Yawe, mulambire Yawe, mpase ulemu Yawe. Adzakumana ndi nyengo zako, adzatetezera, adzakuchirisa. Wina adabusa, sizili bwino zimene ndadya ine, zimene ndameza ine, zimene ndaona ine. Tamvera, ukabwera pamaso pa Mulungu adzakuchapa, kukuyeresa. Zonse zimene udadya, zonse zimene adakupaka, Yawe adzakuyeresa, Yesu adzakuyeresa, udzakhala wabwinobwino, udzachitira umboni. Malo adatuluka ku Uri, adatuluka ku Uri, adatulukako kwa makolo wake Tera, koma adachoka. Imfa idachitika ya mwana wake, adachoka. Maliro, misozi ili m'maso, adachoka. Kuchoka malo, kusintha malo. Haleluya! Haleluya! Ndi malo anji amene muli lero? Ena ndikukamba nawo kundivomereza, "Busa, malo amene ndilili ndi malo abwino kwambiri, ndipo malo oyipa ndachoka." Malo amene akuona zatsopano, malo amene akulota zatsopano, adali kuja malo ena a Uri. Believer, ku Uri banja simagwirizana, ku Uri amalumana anthu mu Uri. Mundimve, mwana Mulungu, kachifuka kang'onong'ono mu Uri kumalumana mpaka na nkumasinthana bedi, alense nkumagona payekha payekha, wina pa balaza. Ngati dzuchitikira, tamvera, uli mu Uri. Mu Uri mabanja achiuli uli mabajeti alesa mapanga yake, kupanga yake. Uyu akakhala njala kubwera kuphika kudya kutheratu chonse, mkazi abweranso akakhala njala kuphika kudyeratu, palibepo mgwirizano. Akamakhala pa balaza, ma TV awiri, wina akuonera ya mpira uku, wina akuonera ya dzikodziko, wina akuonera ya Nigeria Nigeria, wina akuonera za mamulungu. Banja limwe, tamvera, zikamachitika choncho ndiye kuti ndi muuli uli. Aliyense amayendera yake. Mdziko la Uri mgwirizano mulibe, mdziko la Uri anthu samamvana, mdziko la Uri amakhala kukula mtima, mdziko la Uri ndikuti Uri Uri zimachitika zachisokonezo. Ndimati ndifunse, muli mkanani? Ambiri ndikulankhula nawo ali muuli, mamuna ake ndi iye sagwirizana, ali mdziko la Uri, palibepo mtendere, ufulu wa pabanja mayi sakuona, ali muuli, mzibambo alibe mtendere, ali muuli. Ndimati ndinene, tuluka, tulukani mkazi wako, tulukani ndi ana anu, musasiyana muuli, pitani mkanani kwa Yesu, tulukani mdzanja la jabu. Mudzalumana mpaka naliti? Bwerani kwa Yesu, tulukani, chokaniponi. Tera adazindikira malo ano si abwino. Tera adazindikira pano pandionongera ana. Tera adazindikira ananga kuno saphunzira. Tera adazindikira ananga sakumana ndi Mulungu. Tera adazindikira. Ndimati ndinene, ukaumirabe konkanako saphunzira, saphunzira. Muli kuti inu? Muli muuli kapena mkanani? Muli kuti, mwana Mulungu, pano? Ndamika Mbuye muli pa ntchito, koma mukugwira kuuli kapena mkanani? Muli kuti pano? Ndamika Mbuye muli pa chipembedzo, muli pa ministry, mwinanso dindo adakuvekani, koma funso langa nkumati, ndikuuli kapena mkanani? Chifukwa mayi wa chigwirizano wakuuli dzimamvetsa chisoni, amagwirizananso ziwanda kuuli, sachedwa kuvula kuuli. Kuuli akhoza kumayimba kwaya koma nkumapanga nawo za dziko. Musamadabwe, believer, kuuli anthu amapanga zonse nthawi imodzi, safuna kuluza. Paya kuyimba kwa mpiri, kugonedwanso kwa mpiri kuuli, kuuli, kuuli. Ndikukamba kuuli kudalirika kwa mpiri kutchalichi, emwenso amandalira kwa mpiri kumidima mdziko la Uli. Ndimafuna ndichenjeze, ndilize khwerere, tuluka. Dzikuonongera dzinthu zimene zituluka kuli ndalama zimasakazika mu njira ya mdima. Tuluka, tuluka. Werengetsa ndalama zimene ukuonongera kuledzera kuli, werengetsa ndalama zimene ukuonongera akazi ena kuuli, werengetsera, ndikuti werengetsera chuma chako. Ukadati wachigwiritsa bwino ntchito pano, bwenzi utadusa kwambiri. Koma tawerengetsera, believer, zimene uli akukuyamwira. Uli amakuyamwa, uli sumatukuka, uli sizimayenda. Ndimati chokako, pita mkanani kwa Jesus. Udzakhalabe pa uli mpaka naliti? Ngati Tera adachokapo, bwanji umanga maziko mu ufumu wa jabu? Bwanji unena kuti kudalitsika pontumikira Satana? Alibe chabwino. Olo mtumikire bwanji, mapeto wake adzakupha basi. Alibe chabwino. Kaya umpasa ulemu bwanji, mapeto wake adzakupasa manyazi pagulu. Alibe chabwino Satana, alibe chabwino. Kwache nkupha, kuba ndi kuononga. Alibe chabwino. Lero dzioneka ngati dzuyenda, koma tamvera, mawu adzadziona amene zidzayimire. Believer, zikafuna kuyima zimayima, zikafuna kupanga expire umaitodabwa nazo, mpaka nakununkha, kuola ntchenchenyu. Believer, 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 ndimati nkuchenjeze, tuluka. Udzapembedzabe ndi mankhwala mpaka naliti? Udzamangabe mchuno zituma mpaka naliti? Tuluka. Udzakhalabe wamwano mpaka naliti? Udzakhalabe osalemekeza mamuna mpaka naliti? Tuluka. Udzakhalabe wajombajomba ku church ndi misonkhano mpaka naliti? Tuluka. Ndikuti tuluka, ndi mmalo oyipa. Udzakhalabe wamabodza, udzakhalabe osokoneza mpaka naliti? Udzakhalabe wowombanisa anthu mpaka naliti? Tuluka, tulukamo muuli, tuluka muuli. Ndikuti tuluka muuli, tuluka. Udzakhalabe upondereza anzako, udzakhalabe upondereza ena? Tuluka, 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 upite mKanani, ukhale dalitso. Ndikulankhula ndi wina wake, akundivomereza: "Abusa, moyo wanga ine ndi wa uli uli, moyo wa muuli uli, dzilakolako dzoyipa dzimangokhala pa iwe muuli muuli, umangokhumbira zoyipa zokhazokha uli." Kupembedza mafano muuli, kukhulupirira nyanga mdziko la uli, kuphana, kuphana zinkhani mdziko la uli, anthu amapengesana misala mdziko la uli. Kamfunseni, kamfunseni, kamfunseni Tera, Halana adamuluza muuli. Ndikukamba ndangati undivomereza: "Busa, zanga zatha muuli." Adali mkarundu, adali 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 Mr, adali Mr ma, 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 mponda matiki, koma alibenso, alibe, alibe kalikonse. Pamudzi pawo pangooneka kuti ankaweta ng'ombe, koma ng'ombezo zidatha. Pangopezeka dzimalimu dzamagalimoto, kuti kalero ankayendera galimoto. Believer, tamvera, uli amasaukitsa. Ndikulankhula ndi wina, akuvomereza: "Busa, uli andisakaza, uli uli andikwangwanula, uli uli andiphera zinthu zanga, uli uli andionongera ntchito." Ndikuti uli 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 sizili bwino. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndimati ndikulimbikitse, nthawi ino si nthawi yokhala pauli. Chokapo, choka malo amene ukulukutika kwambiri. Ukhoza kuthamanga koma usapambana malo amene. Tulukapo. Ukhoza kulima koma sungakololei muli. Mundimva malamu? Si malo onse amene ife timalima, ayi. Kuti ku malo ena, malo ena, ndimafuna ndikutsimikizire believer, malo ena zaulimi sizimatheka. Malo ena, malo ena sungadzale chimanga. Nthawi ina ndimanena pano, dera langa la Nsanje chimanga chimavuta, anthu amadzala mapira kuno. Nthawi inoyo yokolola ino, olo Fred avuta, koma mukafufudza ena matumba 2, matumba 3 akolola, koma osati chimangaro, koma akolola mapira. Ende ukakhala mlendo ukhoza kuganiza kuti imene ikuonekera nthakayi ndidzale chimanga, koma tamvera, malo awawa ndi chimanga sichimathekayi. Anthu amadzala mmadimba, amadza pano. Ndikunena pano anthu akusosa mmadimba, ena akudzala pano. Mundimva kaya? Malo, malo, ndimanena nthawi ina kuNsanje kuno, kubweretsa mablanketi a John udzagulisa, believer, sagulidwa. Malo ano amablanketi samayenda. Ano abweretsa mavesti fwa nkotentha kwambiri, mavesti, maambulera, aha, aha, zimenezi, kama bedsheet zimenezi, ma bathing towel zimenezo. Kumaotcha kwambiri, mapatapata, nsaparozi. Koma randa abweresa ya Joni, ya Joni, munthu akangofunda amakomoka nayo. Uno ndi Juni uno, makuNsanje ndi thukuta yokhayokha. Kwanuko bwa? Simukuvala maswetala majuzi? Malo. Malo, believer, mundimva kaya? Malo ngofunika kwambiri. Malo ena kuyamba bizinesi kutakata nkumalemera malo, koma malo ena ake, believer, kuyamba geni yomwe simayenda kwina kwina, kutsegula ka tea room kako ukhoza kulemera nako, koma ka tea room kamene kukatsegula Blantyre, believer, anthu tisayigula mpaka nochokera mmama mpaka na madzulo sugulisa poti, Ati ndiyitseleka, itseguleni ku Blantyre Market tea yanu, tindigulisa tea pano, kamwika bread wanu kandi mbatata wanu, mundya nokha amene. Oh, haleluya, haleluya! Koma itenge tea room imene, upite nayo kumudzi kwina kwake, utaphika mikate yako, utayikamo zigumu zako, kuchoka mama mpaka na madzulo, malo, tamvera, utakata kwambiri. Ndipo dzuwa lukammakwacha, ndimati nene, samalira malo, choka malo achiwawa, tuluka malo oipa. Abrahamu ndi tate wake Tera adachoka. Baibulo nena kuti adasamukako. Haleluya! Muli malo ati? Tuluka, tulukanikoni, tulukanikoni. Tipemphere. Atate, mthandizeni mwana wanuyi kutuluka malo amene aliyo, dzikhoza kumononga dzinthu. Mthandizeni mdzina la Yesu. Amen and amen.